welcome back to my YouTube channel. Apa kabar kalian semua? Semoga dalam keadaan sehat walafiat dan tetap semangat untuk menjadi sukses. Hanya karena prosesmu lebih lama daripada yang lain bukan berarti kamu gagal. Oke, mari kita lanjut. Di video kali ini aku akan bahas 12 ide konten YouTube tanpa perlu bicara. Untuk kamu yang mengklik video ini, pasti kamu punya keinginan untuk mencoba peruntungan di dunia YouTube. Tapi kamu tipe orang yang tidak percaya diri berbicara di depan kamera atau orang banyak, malu atau males bernarasi. Akhirnya bingung mau membahas ide konten apa di channel YouTube-mu. Mari simak penjelasan video berikut ini ya. Tapi sebelumnya tekan tombol subscribe untuk kamu yang baru bergabung dalam video ini. Kerajinan tangan. Ide konten yang pertama tanpa perlu bicara adalah kerajinan tangan. Berbicara tentang kerajinan tangan, tentu kalian akan berpikir itu sangatlah rumit. Untuk kamu yang tidak memiliki bakat di bidang ini, tapi ini bisa kamu lakukan dengan mendatangi beberapa toko kerajinan dan memvideokan bagaimana prosesnya. Tentunya kamu harus meminta perizinan kepada penjaga toko agar kamu tidak mengganggu proses pekerjaannya. Atau kamu bisa belajar bagaimana cara merangkai bunga dari kertas origami, plastik, barang-barang bekas, dan lain sebagainya. Tidak perlu bersuara dan perlihatkan wajah, kamu hanya perlu menyorot dan lebih fokus terhadap objek yang dikreasikan. Akan lebih baiknya kamu memiliki keahlian di bidang ini. Menggambar. Untuk kamu yang memiliki keterampilan menggambar, ini bisa kamu jadikan konten YouTube. Nah, nantinya kamu bisa mengupload video yang hanya memperlihatkan bagaimana proses saat kamu sedang menggambar kartun, pemandangan, sketsa seseorang yang menurut kamu menarik. Untuk mendapatkan gambar yang jelas, kamu juga bisa mencoba untuk menonton channel lainnya yang mengunggah video serupa. Salah satunya channel Tafsi Drawing. Daily vlogger. Untuk kamu yang malu menampilkan wajah dan malas bernarasi atau berbicara, video blogger atau vlog adalah salah satu pilihannya. Kamu bisa mengambil travel vlog, misalnya kamu mengunjungi suatu tempat, kamu cukup merekam pemandangan atau suasana tempat yang kamu kunjungi dengan menambahkan background musik tanpa hak cipta yang dengan mudah kamu dapatkan di YouTube, atau akan lebih baiknya kamu tambahkan teks atau keterangan untuk mendukung cerita dalam videomu. Di sini kamu bisa mengajak para penonton untuk berjalan-jalan secara virtual. Pekerjaan. Sekarang kamu lagi bekerja sebagai apa? Atau kamu belum mendapatkan pekerjaan tapi kamu punya keahlian di bidang tertentu dan belum ada wadah untuk menuangkannya. Nah, di sini di YouTube kamu bisa menuangkannya. Untuk kamu yang sudah bekerja, kamu bisa memanfaatkan YouTube di waktu luangmu untuk penghasilan tambahan. Misalnya, kamu sekarang bekerja di bidang makeup, kamu bisa memperlihatkan bagaimana cara kamu bekerja, atau bekerja sebagai pangkas rambut, mehedin art, dan jenis pekerjaan lainnya. Tanpa kamu bicara, cukup perlihatkan saja prosesnya, dan tentunya harus menarik ya. Unboxing adalah membuat video bagaimana cara kamu membuka sebuah barang atau produk yang kamu beli atau kamu terima. Selain proses membuka dan melihat detail sebuah produk, video unboxing biasanya berisi review atau ulasan tentang suatu produk. Proses review tersebut dimulai dari membuka paket, kemasan, hingga memperlihatkan secara detail produk yang disasar. Di sini kamu cukup fokuskan kamera pada barang atau produk yang akan kamu unboxing. Mainan. Saat ini, konten yang berhubungan dengan anak-anak memiliki jumlah penonton yang sangat banyak. Lantas, apa yang sangat dekat dengan anak-anak? Yaitu mainan. Nah, di sini untuk kamu yang tidak mau berbicara di depan kamera, kamu bisa mengangkat ide ini. Kamu bisa menjelaskan bagaimana cara merakit mainan tersebut, proses dan cara permainannya.
menyusun mainan dari kertas karton, boneka, mobil-mobilan, dan masih banyak lagi, seperti channel Cheese Jelly atau mewarnai lukisan pasir yang ada di channel Chimsing Channel yang memiliki jutaan penonton. Berita, YouTube sudah menjadi sumber informasi yang banyak digunakan. Nah, kamu yang bisa memanfaatkan situasi ini sebagai ide konten YouTube-mu. Tak perlu memperlihatkan wajah atau bersuara, kamu cukup menyusun sebuah informasi atau berita dalam bentuk video semenarik mungkin dengan kombinasi animasi, foto, atau video yang sesuai. Untuk menyampaikannya, kamu dapat menggunakan rekaman suara atau teks. Beberapa ide informasi yang bisa kamu muat adalah tentang artis Indonesia, K-pop, Hollywood, atau berita viral yang tengah hangat dibicarakan. Ide konten YouTube yang sekarang banyak digandrungi juga adalah tutorial edit. Mulai dari edit video, foto, tutorial Word, Excel, Microsoft PowerPoint, dan lain sebagainya. Ide konten satu ini tidak mengharuskan kamu menampilkan wajah. Yang terpenting adalah tutorial yang kamu berikan. Kamu bisa membuatnya dengan cara rekam layar di laptop, komputer, atau hanya di handphonemu. Untuk keterangannya, kamu bisa menggunakan bantuan teks. Memasak. Konten tutorial memasak bisa menjadi salah satu ide bisnis yang paling banyak ditonton dari dulu hingga sekarang. Tidak perlu harus menjadi chef yang handal dan mahir memasak, kamu bisa membuat konten memasak dari hal-hal yang sederhana dan simpel. Biasanya, resep memasak simpel akan banyak dicari oleh mereka yang baru belajar memasak. Anak kos, orang yang bekerja dan memiliki waktu terbatas. Tutorial memasak tidak mengharuskan kamu tampil di depan kamera. Kamu cukup memperlihatkan bahan dan cara memasaknya saja step by step. Jika tidak ingin sambil berbicara, kamu bisa menambahkan keterangan tulisan di video. Kamu juga bisa mengambil video dari pedagang-pedagang yang memasak, tapi tentunya kamu meminta izin terlebih dahulu. Jangan sampai kamu mengganggu pekerjaan mereka. Animasi. Mundut, ngambek sebulanan dia. Serba salah banget ya. Ya, begitulah. Kebanyakan channel animasi untuk kreator baru cenderung menggunakan suara untuk mengisi jalan cerita dari animasi tersebut, dengan mengangkat tema komedi untuk menarik penonton. Nah, untuk kamu memiliki keahlian dalam mendesain tokoh kartun dan ingin membuat channel YouTube, tapi tidak mau untuk mendubbing suara dari tokoh kartun tersebut, kamu bisa loh membuat channel YouTube. Salah satu channel animasi yang sukses tanpa dubbingan adalah channel Helicida. Channel ini sukses menarik banyak penonton. Kelebihan dari channel ini adalah karakter tokoh animasi yang lucu dan menggemaskan, serta ilmu yang disampaikan benar-benar sampai ke penonton. Tanpa berbicara, hanya menambahkan background musik sudah dapat menarik jutaan penonton. Review. Ide konten ini juga bisa dilakukan tanpa berbicara. Cukup berikan teks atau keterangan untuk produk yang ingin kamu review. Lalu tambahkan musik dan copyright untuk mendukungnya. Misalnya, 10 jenis vitamin rambut yang bagus. Kamu jelaskan dengan teks kelebihan dan kekurangan dari setiap produk. Atau 5 drama Korea yang wajib kamu tonton. Kamu review satu persatu, sinopsis atau ringkasan dari drama tersebut dengan teks. Konten YouTube yang berisi tentang hewan memang cocok untuk kamu yang introvert. Bagaimana tidak, di sini kamu cukup merekam aktivitas keseharian hewan piaraanmu. Tingkah lucu dan menggemaskan hewan peliharaanmu akan sangat mudah menarik perhatian penonton. Sekian informasi dari aku, semoga bermanfaat. Ingat, apapun ide konten yang akan kamu angkat, itu merupakan tontonan yang positif, mudah dipahami, mudah diterima oleh orang banyak, dan paling penting adalah sesuai dengan passion kamu. Jika kamu sudah menerapkan, maka jumlah pengikut channelmu akan bertambah dengan sendirinya, karena semuanya butuh proses. Bye-bye!